díomh pháistí, bhfuil inniu tá mise I gala inse scéal jazz díomh. Agus an scéal atá agam inniu, nó an scéal jazz seo T-léine shnasta. Arcar an bóthal seo, agus tá T-léine galanta agus cén litir atá aige an T-léine se. An litir T. T. Nes, could you harla an san scéal seo? T-léine shnasta. Nes, tá a lein pháistí agan an san scéal seo, dús, dear máia. Tá cáta jazz ag máia. Tá jeans ag ruarí og, an bhicin tú cáta máia? Na bhfuil si go helainn, agus tá jeans a ruarí og. Tá sé aonanta cúláilte na bhfuil. Could you take tarlú in san scéal seo, lehanna seo, dear sé seo. An rud is fearr lom héin, is an rud is fearr fad. Could you is fearr leis? Fan go bheici méid. Se is fearr leis a T-léine héin, tá sé húsáasta. Seo I móléine is mailom móléine, an T-léine is fearr. Seo I móléine is mailom móléine go bre ó bhain go bar. Sílim go bhfuil sé sásta leis an T-léine, chéan sé go dtí an siopa leis an T-léine, chéan sé síos an stéire ag cathú an T-léine, agus bíonn sé go sonna sásta ag gáil ag an níochlár agus an T-léine Scéalta Cé eile is maiile sa deanú? Well, fan go bheici méid. Ag léamh an toladh, ag arc mo chláir is fearr an telefís. Tá sé aonanta sonna sásta. Fásta is maileis ag súgrú móléine agus fásta na mise atá thar Nuair a bhíonn an T-léine bíonn sé hósáasta agus bíonn sé maith ag déanú gach rud. Inis, bóthil aonanta sásta Inis go dtí teag tarlú. An sa lehanna seo. Bíonn sí áram is mé ag rith, ní éiríam ráché. Arc na daoine eile an san fictar, tá geansaí mór chromathú, agus tá cáta áthú, agus tá siad a bhád ráché. Ach níl an bóthal seo ráché, tá sé sonna sásta. Could you tá sé deanú an san fictar seo? Bhí má bhaintear aonanta sásta lom, nuair a chaith mé I inné. Níl áthú éidir scála chathú, agus tá T-léine jazz scáilthar, agus arcar éasaige tá sé thúsáasta. Agus tá muintear thúsáasta leis mar chuir sé suas a lá nuair a bhí ceisteige. Inis cabhfuil sé. Seo I móléine is mailom móléine, an T-léine is fearr. Seo I móléine is mailom móléine go bra ó bhain go bar. Tá sé chúsáasta. Inis tá an daoine eileiste, agus dear an gasarbeg seo. Arc inis seo. Arc na mise atá thar bar. So tá sé ag mágúir mar dúirt sé go bhfuil sé ag thar bar leis an T-léine. Faid ó léine héin dúirt an pháiste seo. Tá sé sin a bhád níos fearr. Tá aithníonn go leil T-léine sacu héin. Agus níl duine bí rá óg. Níl duine bí ráchan. Le T-léine chathú.
Tá mó iadú dói. So first T-léine fáhanne dadú chomai, and bhfuil cadí dadú T-léine chachu, agus mamó, tá cad acu. Chur T-léine yas, níor bhaileat hain bheith gan. Gatainne chur fan T-léine, T-léine fáhanne mamó fásta, mamó abú. Gatainne cathau T-léine. Mar tá T-léine ionta éasca, níl cripi an, níl sip an, chur char de chion, tá sé jazz forest T-léine chathau. Is an rud is fosa, a nish bí ag éisteart lom. Agus gatainne, fai T-léine deid hain.